Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini saya memperbaiki kulkas merek Sanyo yang penyebabnya tidak bisa dingin. Ini gejalanya bagian filternya ini tersumbat, jalur kapilernya tersumbat, jalur oli. Mesin normal, masih bagus. Ini udah saya potong. Oke, kita langsung saja kita bongkar. Tonton terus video ini sampai habis ya. Jangan lupa di like, subscribe, tentunya di komen. Oke. Oke, ini udah ganti filternya, ini mampet, jadi ganti baru. Ini bawaannya yang udah mampet. Ini udah beres pengelasan, kita tinggal pengisian freon. Ini sekarang lagi nunggu membuang sirkulasi udara yang ada di dalam lepap sampai bersih sini. Ini sampai gini, sampai bersih. Ini masih ada gelembung-gelembungnya. Masih lama nunggu. Pada kabar ya. Kita masukkan tosernya dulu di ini. Sampai beres, masih ada gelembang-gelembungnya, masih ada. Masih ada gelembang-gelembung. Masih nunggu. Yang di video. Oh ya, ini mau dimasukin dulu. Oke, terusan supaya sampai bersih. Ini senternya ada. Senternya ada. Dekat ya. Ini gejalanya mampet oli bagian dari kondensornya, ini filter udah tersumbat, jalur kapilernya udah tersumbat. Tahan. Lagi capit pakai tang, kita alas. Setelah ditutup, kita hidupkan mesin, kita isi freon.
mesinnya. Kembali dulu ya, izin dulu ya. Setelah udah rapat semuanya, kita isi freon, kita hidupkan mesin kembali. Nah, buka pelan-pelan. Pengisian freon. Nah, di sini udah ada hawa panas bagian presnya. Udah ada hawa panas. Ini udah habis, kita buka. Kita ganti baru. Masukkan freon lagi. Nah, ini jarumnya udah naik. Nah, artinya udah tidak ada tanda-tanda ke mampet lagi. Nah, ini masih kurang maksimal tekanan freonnya. Ini udah bagus, udah nggak naik turun lagi jarumnya. Kita cek bagian ke epatnya. Di epapnya udah ada salju di sini. Karena kulkas ini udah bagus, udah oke.